Mae Cyngor Sir Powys yn ymgynghori ar gynnig i wneud newid rheoledig i leihau capasiti Ysgol Golwg Pen y Fan drwy gau campws yr ysgol yn Cradoc o 31 Awst 2026 gyda disgyblion i drosglwyddo i gampysau eraill yr ysgol yn Aberhonddu. Sefydlwyd Ysgol Golwg Pen y Fan ym mis Medi 2024 yn dilyn uno Ysgol Gynradd Cradoc, Ysgol Fabanod Mount Street ac Ysgol Iau Mount Street. Fe'i sefydlwyd ar safleoedd y tair ysgol flaenorol, gyda'r bwriad y byddai'r ysgol gyfan yn symud i adeilad newydd ar hen safle Ysgol Uwchradd Aberhonddu yn 2025-26. Bod cynnydd wedi'i wneud gyda'r cynlluniau ar gyfer yr adeilad newydd, ymcangyfrif diweddaraf yw na fydd yr adeilad newydd yn barod tan 2027-28. Oherwydd y gostyngiad a welwyd yn nifer y disgyblion ar Campws Cradoc ers i'r ysgol agor, mae'r cyngor yn ystyried opsiynau ar gyfer Campws Cradoc yn ystod y cyfnod nes bod yr adeilad newydd yn barod. Nod y cynnig ar gyfer Campws Cradoc Ysgol Golwg Pen y Fan yw mynd ar afael ar heriau canlynol. Leihad yn nifer y disgyblion. Mae nifer y disgyblion ar Campws Cradoc wedi gostwng o 71 ym mis Medi 2024 i 39 ym mis Medi 2025. Lleoedd dros ben ar Campws Cradoc. Mae'r gostyngiad yn nifer y disgyblion wedi arwain at gynnydd mewn lleoedd dros ben yn yr ysgol yn gyffredinol ac ar Campws Cradoc yn arbennig. Heriau wrth ddarparu cydraddoldeb yn y ddarpariaeth ar draws y tri safle. Mae'n dod yn anoddach i'r ysgol gynnig yr un lefel o ddarpariaeth ar Campws Cradoc ar ddau safle arall, oherwydd bod ganddi lai o ddisgyblion a'i bod ymhellach i ffwrdd o'r ddau safle arall. Problemau gyda'r adeilad. Amcangyfrifir fod ôl-groniad cynnal a chadw cyfunol o 2,023,276 o bunnoedd ar draws tri safle Ysgol Golwg Pen y Fan, gyda 470 o filoedd, 245 o bunnoedd o waith cynnal a chadw ôl-groniad amcangyfrifedig ar Campws Cradoc. Mae nifer o opsiynau wedi ystyried wrth ddatblygu'r cynnig hwn. Mae rhain yn cynnwys status quo, cau Campws Cradoc. Mae cryfderau a gwendidau'r holl opsiynau hyn wedi ei ystyried ac maent wedi eu cynnwys yn y ddogfen ymgynghori. Yr opsiwn i gau Campws Cradoc gydag Ysgol Golwg Pen y Fan i weithredu o'r ddau safle Aberhonddu yn unig nes bod yr adeilad newydd yn barod yw'r opsiwn y ffefryn. Pe bai hyn yn digwydd, byddai'r disgyblion sy'n mynychu Campws Cradoc ar hyn o bryd yn trosglwyddo i safleoedd eraill Ysgol Golwg Pen y Fan yn Aberhonddu ac yn parhau i gael mynegiad at darpariaeth cyfrwng Saesneg. Efallai bydd rhai disgyblion yn dewis trosglwyddo i ysgolion eraill yn yr ardal. Byddai teithio ychwanegol i ddisgyblion lle mae Campws Cradoc Ysgol Golwg Pen y Fan yw'r ysgol agosaf iddynt ar hyn o bryd. Rydw i wedi paratoi dogfennau ymgynghori sy'n darparu mwy o wybodaeth am y cynnig. Mae'r dogfennau ar gael ar ein gwefan https://ke.powys.gov.uk/article/893/Campws-Cradoc. Mae copïau papur ar gael drwy e-bostio transforming.education@powys.gov.uk neu ffonio dim 686 611 553. Dechreuodd yr ymgynghoriad ar 6 Tachwedd 2025 a bydd yn dod i ben ar 18 Rhagfyr 2025. Gallwch ymateb i'r ymgynghoriad drwy llenwi ffurflen ymateb ar-lein, llenwi ffurflen ymateb bapur a'i hanfon drwy e-bost neu e-bostio atom, e-bostio neu bostio eich sylwadau ysgrifenedig atom. Mae ffurflenni ymateb ar-lein a phapur ar gael ar ein gwefan https://
cy.powys.gov.uk /article /1983 /Campws Gallwch e-bostio neu bostiwch ymatebion at school.consultation@powys.gov.uk. Tîm Trawsnewid Addysg, Cyngor Sir Powys, Neuadd y Sir, Spa Road East, Llandrindod, Powys, LD 150 eg. Rhaid derbyn pob ymateb erbyn 18 Rhagfyr 2025. Ar ôl i'r cyfnod ymgynghori ddod i ben, bydd y Cyngor yn paratoi adroddiad sy'n crynhoi'r sylwadau a dderbyniwyd. Bydd Cabinet y Cyngor yn ystyried yr adroddiad ac yn penderfynu a ddylid parhau ar cynnig a'i beidio. Os byddent yn penderfynu parhau, byddai'r Cyngor yn cyhoeddi hysbysiad statudol a byddai 28 diwrnod i bobl gyflwyno gwrthwynebiadau ysgrifenedig os nad ydynt yn cytuno o'r cynnig. Yna byddai'r Cabinet yn ystyried adroddiad pellach yn amlinellu unrhyw wrthwynebiadau a dderbyniwyd a byddai penderfyniad terfynol yn cael ei wneud ynghylch a ddylid gweithredu'r cynnig a'i peidio. Rydym yn disgwyl i benderfyniad terfynol gael ei wneud erbyn diwedd Mai 2026 fan bellaf. I gael rhagor o wybodaeth gan gynnwys y ddogfennaeth ymgynghori a'r dolenni i ymateb i'r ymgynghoriad, ewch i'r gwefan https://ke.powys.gov.uk /article/1983 /Campws-Cradoc. Ffôn 016 86 611 553.